Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Berita keterubah malam tu, bisi 33 iku udah dipadu ngisi pangku pengawa nyadi kaban Komiti Supreme Kaunsil Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, ungkup renggat 2022 ngagai 2025. Rintai nama nya udah dibantaika Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nengah sebengkah aum pemberita pengudah betuaika Aum Supreme Kaunsil PBB ba Indu Opis PBB Kuching ngalih hari tadi. Kenu ku Premier Sarawak, sida ke udah dipadu nya kelimpah ari 16 kaban Supreme Kaunsil ke dipadu maya gempuru besai PBB kena bulan Jun tu tadi. Ku iya, rintai ke dipilih nya bepelasarka kuasa baka ke udah dibekat nitihka konstitusyen parti. Pengerusi tetap ialah Yang Berhormat Tan Sri Datuk Amar Haji Mohamad Asfia Wang Nasar, Setiausaha Agong Yang Berhormat Datuk Alexander Nanta Linggi, Timbalan Setiausaha Agong Yang Berhormat Datuk Haji Ibrahim bin Baki, Penolong-penolong Setiausaha Agong Yang Berhormat Datuk Hajah Sharifah Hasidah binti Said Ahmad Ghazali, Nombor dua Yang Berhormat Datuk Haji Hasbi bin Habibullah, ketiga Yang Berhormat Datuk Hamzah Ibrahim, keempat Saudara Yang Berhormat Martin Ben, kelima Maurice Jones Giri. Bendahari Tuan Haji Muhammad Yaman bin Abdul Hamid, Penolong Bendahari Yang Berhormat Doktor Ripin Lamat, Ketua Penerangan Yang Berhormat Datuk Haji Idris Buang, Penolong Ketua Penerangan Yang Berhormat Paulus Palu Gumbang. Ahli-ahli Majlis Kerja Tertinggi yang dilantik, ya. Yang Berhormat Datuk Seri Doktor Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar, Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Nancy binti Shukri, Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Naruddin Haji Majais, Yang Berhormat Datuk Haji Talib bin Zul Philip, Yang Berhormat Datuk Haji Len Talif Saleh, Yang Berhormat Senator Doktor Nuing Juluing, Yang Berhormat Tuan Haji Abdul Yaakob bin Haji Arbi, Yang Berhormat Tuan Muhammad Cik bin Kadir, Yang Berhormat Tuan Lukanisman bin Awang Sauni, Yang Berhormat Tuan Haji Ahmad Joni bin Haji Zawawi. Ke-11 ialah Saudara Hajis Japar, 12 Nelson Cloney, 13 Paulus Dandi Anak Banyang, 14 Colin Anak Patan, 15 Bel Banat Agan, 16 Jawan Anak Nyaun, 17 Kaunselor Asim Anak Lingking, 18 Barnabas Kulul Kaus Junior, 19 Asiang Anak Gihib, 20 Henry Kidah Talib. Penasihat Undang-Undang yang berbahagia Datuk Awang Bimi bin Awang Ali Basah. Nangkan ke nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah PBB Sarawak udah ngubah konstitusyen iya dikena nyiri raban orang indu enggau nambah ke raban nembiak ngisi pangku pengawa tang perkara nya agi nganti pemendar ari Opis Pengerejister Gerempung ROS. This subject to ROS approval. Subject, tapi tak masuklah sekarang ni. Kalau kita dah approval dan kita akan lantik mereka lagi. Berebak enggau nya, iya madah PBB enggau Gabungan Parti Sarawak GPS diatu udah sedia napi pengawa bepilih besai PRU ke-15. Kenu ku iya, Perintah Sarawak mega nyukung penuh undang-undang mali merejuk parti dipejalaika ba Sarawak. Sama bisi datai Sapit Presiden PBB Datuk Amar Douglas Uggah Mas, Mandar Presiden Kanan Datuk Seri Fadillah Yusof, Mandar Presiden Datuk Roland Sagah Wiin enggau Datuk Gerawat Gala, Sekretari Besai Datuk Alexander Nanta Linggi enggau Mandal Tuai Orang Indu Datuk Seri Fatimah Abdullah. Perintah Sarawak bebendar deka numbuhka mengeri pintar ba mengeri tu lebih agi ba mengeri Kuching. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, dikena nyapai juluk nya perintah merambu ngemanah agi servis perengka pengangkut orang periman ba genap mengeri. In any city, the public transport reflects the standard of that particular city. And that is why the state government is embarking on smart public transport using hydrogen-powered vehicle, including buses, as well as our what we call autonomous rapid transit. And that will cover not only Kuching, North and Kuching South, but also extend to our neighbor council, that is Samarahan, and then part of Padawan. And this will definitely reflect the standard of public transport in Kuching. Though Kenu ku Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari, kebuah pia laban perengka pengangkut orang periman nyermin ke standard sesebengkah negeri. Ia madah munyi nya maya pengerami ngintu Taun Penumbuh Hari Mengeri Besai Kuching ke-34 di Kuching pagi tadi. Premier Sarawak madah, ia andal Sarawak ulih nyapai nya taja begunaka ungkus belanja ke besai dikena ngangkat ke status Kuching nyadi mengeri pintar enggau mansang ba negeri itu. Sama bisi datai Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh enggau Perintah Menua Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian enggau bini iya Datin Sri Eng Ong Siok Ian, Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang 2, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Snowdan Lawan, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang Sempekat Malaysia 1963 MA 63 enggau Kaul Perintah Sarawak enggau Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Sapit Menteri Kuasa enggau Pengintu Rampa Menua Dr. Hazland Abang Hipni, Datuk Bandar Kuching Selatan Datuk Wee Hong Seng, Datuk Bandar Kuching Utara Datuk Junaidi Ridwan enggau bala temuai ke bukai. Pemansang ba Gedong enggau Simunjan deka terus bejalai enggau mujur dengan iring raban ketuai ke panjai runding. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengawa ngemujur ke projek baka ke udah disebut sebedau tu semina nganti maya aja digaga. Perancangan sudah dibuat tu adalah waktu pelaksanaan. Sik payahlah saya cerita apa nak dibuat, tapi udah perancangannya dah, hanya kita laksanakan apa yang telah kita rancang, kerana memang kita nak menjadikan Gedong dan juga kawasan sekitarnya, termasuk Simunjan, termasuklah kawasan Selat Edil sampai ke Sebuyau, saya tahu kita akan menjadi satu kawasan pembangunan yang lengkap nak kita bangunkan dengan jalan raya, dengan pertanian moden dan juga asas yang lain yang harus kita laksanakan. Ia madah munyi nya maya menjadi ke pengerami makai lemai apresiasi begulai enggau Ketuai DUN N26 Gedong Bak Raya Hotel enggau Convention Center Kuching kena hari 5. Premier Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Gedong madah sitak Gedong enggau Simunjan ngembuan penau endur ngemansang ke sektor bertanam betupi moden lalu deka meri pemai ngagai peranak ke diau bersama. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia Datuk Seri Nancy Shukri ke bela datai ba pengerami nya madah pengerami nya dikena nanggam kaul antara raban ketuai enggau bala ke bisi datai. Ia ke mega Kaban Parlimen Batang Sadong madah nya endur sida berkongsi penemu enggau peneleba ari ketuai dulu suba dikena ngemansang ke agi sitak Gedong. Berebak enggau nya, Datuk Seri Nancy bisi ngenatai ke Jacob Basa ngagai ex ADUN Gedong Datuk Naroden Majais enggau ketuai bukai sebedau tu laban udah bebenar mai pemansang ungkup sitak Gedong. Udahnya, Premier Sarawak bisa nyuak ke tepak enggau sertifikat ngagai Kaban Veteran Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB N26 Gedong. Sama datai Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal ke mega ADUN Sadong Jaya Insinyur Aidil Lariwoo, Sekretari 1 Eksekutif PBB Dato' Awang Bujang Awang Antik, Presiden Bagi Menua Samarahan Ibrahim Lumpu, Mandar Tuai Rumah PBB Pampang Gedong Ali Bujang enggau Pegawai Pelilih Gedong Abdul Khalid Manap. Berita nangkan ketu, urung 100 staf Opis Perintah ngambil bagi bak program Bekayuh Fun Ride nyerumba Pejalai Apresiasi Malaysia Sebilik JAKM Negeri Sarawak 2022 berpalan bak Padang Merdeka di Kuching pagi tadi. Programnya bela dipasuk agensi enggau Opis Perintah Besai serta Perintah Negeri ke ngaul pengawak ke Bekayuh penyauh 8.6 km berengkah hari Padang Merdeka enggau tembu bak Adan di Waterfront Kuching. Pengawak ngelepas ke bala pemekit berengkah pukul 7 pagi di kemujur ke ADUN 1, Dato' Ibrahim Baki. Kena ku Sekretariat Program Fun Ride JAKM Negeri Sarawak 2022, Nazri Abdullah madah, programnya menerima timbal ke mana hari pengerja pengawak perintah lalu penyampau orang ngambil bagi seratu ngelui hari Perambu Sida. Program Bekayuh diatur Kaunsil Pengintu Pendiau enggau Lumak Staf Opis Perintah Malaysia, Maksa. Program nya bela dipasuk Menteri Kanan Kereja Raya Datuk Seri Fadillah Yusuf, Tuai Sekretari Menua Tan Sri Datuk Seri Mohamad Zuki Ali, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki enggau bala bukai. Terus nampung isi berita. Pejala Aspirasyen Malaysia Sebilik, JAKM, Sarawak ke diatur ba laman Pengerami Petra Jaya Richah ke nyau iya udah dibuka kemari. Asil perati pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, JAKM ti keterubah iya diatur ba Sarawak bejalai enggau mujur sereta nerima timbal ke manah ari peranak Kuching lebih agi raban pedagang industri mit enggau jelan pemesai, IKS. Bagi kami, event tu diadakan di Kuching tu sangatlah berguna lah, berkesan untuk peniaga-peniaga kecil seperti kami orang yang menjual produk lokal apa semua. So kami orang dapat balik gain kami orang pun income macam biasa lah. Okay, so memandangkan tu hari kedua di situ, so kita orang datang esok hari. So untuk datang ke situ dan melihat suasana di situ, banyak jualan-jualan yang ada di situ apa semua. So datanglah support barang lokal kita. Program tu nya sangat-sangat bagus sebabnya menolong usahawan, lagi-lagi yang under sidak warungku nya ada beri taklimat free, nya ada beri khusus usahawan free. So nya sangatlah bagus untuk kami orang macam tu. Kami orang dapat bantuan dari sidaknya. InsyaAllah kami orang dapat geran, senang dapat geran juga untuk dari sidaknya sebab adanya banyak memberi bantuan untuk kami orang lah. Kami menyerulah untuk rami-rami datang situ. Pasal bawa lah semua family kita, kawan yang belum cuba kami orang tu bolehlah try. Sebab insyaAllah esok kelas kami orang di stadium, so cepat-cepat cuba. Kami dah dua kali dah di situ, mari dengan hari tu. Bolehlah sambutannya okey lah juga. Suka lah juga pergi situ sebab lama dah sik ada event macam tu. Oh, obviously makanan lah. Tapi ada juga tempat yang kami suka, macam kami dapat tahu hal benda lain lagi untuk benda macam gerak kementerian apa semua yang ada knowledge lah dalam tu. Macam yang lah. Berebak ngaunya, Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ditagak dekat menjadi ke pengawal nutup program tu ke belah dekat di Guluk Premier Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Pagila. JAKM berpelasar ke konsep seperugan, sepemakai engau sepengasih ti mandang ke penegap menua ke ditanggam dalam sitik ruang bilik besar. Kelimpah konsep Malaysia sebiliknya, biasa ke cukup senutuk laban ngelui ari takat pengarap engau bangsa. Sekumbang 3 hari JAKM diatur, mayu program mesti diberjalai ke ngau 28 agensi opis perintah ti nyedia ke bantu engau servis. Kelimpah harinya, bermacam palan nur berjual produk industri mit engau jalan pemesai IKS bisik dibuka ungkup mensia mayuh ke bisik datai seraya milih bermacam produk digagak peranak menua tu empu. Berita di Kanowit. Pengerami Hari Bujang Berani Mengeri Sarawak engau Pelilih Kanowit udah dikemujur ke Sapit Menteri Dua Malaysia ke Megak Kaban Parlimen Kanowit, Dato' Aaron Ago Dagang bak pelaman Kubu Emma Apin Lama ke udah. Ku Dato' Aaron, pengudah betapi engau pandemik COVID-19 pengelamat 2 tahun, pengerami itu hendak uliah diatur bergempuru. Tugu dari Sarawak, saya ingat mungkin ini kedua, di Kuching kita ada tugu. Kuching, Lundu ada. Tak banyak tempat. Sebab itu hari ini saya ingat yang kita yang ada di sini adalah amat bertuah. Sebab kita sudah ada satu simbol ataupun apa nama itu, tugu di mana kita pada setiap tahun kita bersama-sama sampai ke tempat ini untuk merayakan Hari Pahlawan atau dalam bahasa Inggeris Heroes Day. Kalau dulu musim the British days dulu people always say Heroes Day, saya bukan Hari Pahlawan, tapi sekarang nama sudah tukar kepada Hari Pahlawan. Bermakna hari ini kita merayakan Hari Pahlawan kepada mereka yang telah pun tumpas ataupun telah pun berkorban untuk menjaga keselamatan negara. Tandu ya pengerami serak tu dikena ingat ke Raban Bujang Berani ke udah midang mayang ngetan ke penglikun menua serta meri peransang ngagai Raban ke agi gawak patut terus nyaga penglikun menua lalu Raban terabai menua ke udah ngemujur ke atur pengawal standard SOP maka ke udah digerah perintah mayang napi pandemik COVID-19. Maya dirandau, Datuk Aaron bisi ngelansa pasal Rajang Area Security Command, RESCOM, ke ditumbuh taun 1972 bepelasarka ngagai sekeda penyadi bebunuh, charut sereta ngerusak perengkaguna perintah ba bagi menua ketiga ari raban Parti Komunis Kalimantan Utara, PPKU. Ku iya, laban ke nyadi pengeri rayat iya udah minta perambu sitak tu dikemansang enggau mantaika pelin pengawa ke udah disetuju Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Nangkan ke nya, Chairman Pengatur Pengawa Ngarika Gerempung Veteran Soldadu Malaysia Sarawak, PVTMS, enggau Gerempung Ex-Polis Diraja Malaysia bagi menua Kenawit, Juat Jagok ngelalau mensia mayuh seruran ingatka pengawa bujang berani dulu suba. Berita diteruska enggau di Kabong, Penyikap Raban Komiti Orang Indu Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, N40 Kabong napi Pengawa Bepilih Besai PRU ke-15 nerima puji ari Adun Kabong Mawat Che Kadir. Nya alai iya minta Raban Komiti Orang Indu PBB N40 Kabong terus negapka penyikap diri napi PRU 15 ke nyangka deka diatur enda lama agi. Iya madah munyi nya maya ngulu aum Komiti Orang Indu PBBN 40 Kabong ba Palan Servis Adun Kabong Hari Empat. Berebak enggau nya, Mohamad Che madah penumbuh sayap baru ungkup raban orang biak berumur 18 ngagai 28 taun chukup beguna ungkup raban orang biak. Nya alai, iya minta sukung penuh diberi ngagai penumbuh sayap baru nya dikena nangkup peminta raban orang biak. Aum nya betuai ke Chairperson Komiti Orang Indu PBB Kabong, Normah Ahmadi dikena ngelanggur program begulai enggau raban nembiak PBB Pampang Kabong. Dikena ngujungka berita, Bagi Menua Bintulu udah dipilih nyadi palan ngatur pekit ungkup Kaunsil Pengintu Pendiau enggau Luma Staf Opis Perintah Sarawak, Maksa, Sarawak Games 2022, Tenis Entara Bagi Menua ba Sarawak. Chairman Maksa Bagi Menua Bintulu Dato Jack Aman Luat madah, pekit nya deka diatur kena 5 nyentuk 7 Ogos 2022 berengkah pukul 8 pagi ba sekeda endur ke udah dipilih. Ku iya, bisi 5 kategori deka dipelabanka ba pekit serak tu iya nya lelaki solo terbuka, lelaki solo veteran, beregu lelaki veteran, beregu champur enggau beregu lelaki. Nangkan ke nya, Sekretari Maksa Bintulu Harun Hatan ngenekuka bisi 11 bagi menua nengeri tu deka masuk pekit nya enda nyengkaum Sarikai. Iya madah Kaunsil Pemansang Bintulu, BDA, udah dipadu nyadi chairman ungkup main tenis Maksa Sarawak. Udah nya, Harun madah pekit tu deka diatur ba 5 palan iya nya Kelab Kidurong Bintulu Gelanggang Besai, Palan Lumba Kidurong BDA, UPM Kampus Bintulu, Palan Latih Teknologi Tinggi EdTech Bintulu enggau Palan Pengelandik Mara IKM Bintulu. Ku iya mega, bala pemenang pekit tu deka dibai ngarika Sarawak ba renggat nasional ti deka diatur ba Kuching bulan September ila. Naka tu dulu edisi malam ulang aku, Donny Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.